bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 30 di maart. Ami ta Ivo Yanes. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Prome Minister ta duna un bista riba e firmamento di e Onderlinge Regeling ku lo firma den e dianan aki na Hulanda. Ademas, ata ta premirá un oumento den e turismo latinoamerikano den e próksimo añanan. Tambe, problema di ronkamento konstantemente, nos tin algun tips pa yuda bo ku e opstákulo aki. I den internashonal, un obispo di Nicaragua ta kumpli un kondena di 26 aña pa supuesto traishon kontra e pais. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Aruba, Kòrsou i Sint Maarten lo firma próksimamente e onderlinge regeling ku Hulanda. Manera ta konosí, desde ku Covid a asotá mundu kompleto, e paisnan den Reino a haña ayudo finansiero i pa kual Hulanda den su kondishon di préstamo a indiká ku koho lo mester wòrdu implementá. Paisnan a akseptá na promé instante, pero tabata na yüni aña pasá ku a reuní ku sekretario di Estado Alexandra van Huffelen pa asina presentá un otro alternativa, kual tabata e Onderlinge Regeling, un akuerdo hopi mas balansá pa asina ehekutá e reformanan deseá pa Hulanda. Durante konferensia di prensa di gobièrnu awe mainta, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a elaborá enkuanto e tópiko aki. Regeling aki nos yegando na final awor akinan y otro siman djamars nos ta bay firma e onderlinge regeling aki na Hulanda. Awe tardi mi lo ta den Parlamento pa informa Parlamento di ultimo detayes y otro siman ayora nos ta firma na Hulanda djamars mainta trempan y e ta bay ta tambe ta bay tin un conferencia di prensa despues cu nos lo informa comunidadnan henter di Reino di kico tur ta locual cu nos a yega na dje e ora. Mi ta considera esaki un paso enormemente grandi y hopi mi ta duna hopi reconocimento tambe na Secretario di Estado Van Huffelen cu a demostra cu tin e oido pa scucha kico ta biba den e paisnan y tawata dispuesto pa nos a yega na un otro acuerdo asina hunto cu Corsou y hunto cu Sint Maarten. Pa nos, pa Aruba, Corsou y Sint Maarten esaki ta un paso hopi grandi. E ta trece trankilidad, e ta trece un un sistema di traha cu nos por biba cune, nos por traha cune y nos ta sumamente orguyoso cu nos a yega asina leu. Pa Aruba, otro siman, na Hulanda no ta solamente onderlinge regeling y coho ta wordo trata. Pa Corsou cu Sint Maarten si, pero pa Aruba nos ta bay trata tambe despues di e firmamento, nos ta bay trata e Rijkswet di Financieel Toezicht, e RAFT, cu ta e otro ley di Reino, cu eigenlijk si ainda ta riba mesa. Hulanda ta keda insisti cu esey ta algo importante pa nan. Di nos banda, nos Parlamento a indica aña pasa na juni cu nan no ta sostene e bachi di Rijkswet, pues den esey nos ta negoshando, nos ta na mesa y otro siman nos lo sigui cu negociacionnan y pa esey Minister di Finanzas Xiomara Maduro tambe lo compaña mi pa Hulanda hunto cu nos profesionalnan pa e negociacionnan aki y cu poder di Dios nos ta sali afo mas lihe cu ta posibel. E discusionnan riba e raft aki no ta para riba su mes. Nan ta acopla cu e discusionnan riba e repago di e debe cu nos tin na Hulanda. Nos debe Hulanda 916 miyon florin. E debe aki ta kaduká na oktober e aña aki. Nos no tin 916 miyon pa paga bèk, pues nos tin ku yega na un areglo di pago ku Hulanda riba esei i esei e negosiashonnan ta tuma lugá otro siman. Nos lo tene komunidat di Aruba informá riba esaki. Den ultimo temponan ta papia hopi di e ahustashon di preis di awa i koriente di parti di web i Elmar NV. Awe Elmar NV kier a hasi un aklarashon riba kon e proseduranan a kana entre ministerionan ku ta envolví den e proseso di evaluashon i kua ta e desishonnan ku kada ministerio a tuma al respekto di e ahustashonnan ku a tuma lugar. Direktor di Elmar ta sigui elaborá. Awe nos kier a aclaria e speculacionnan cu tin pafor enanan rond Aruba. Di parti di Elmar nos kier a trece mas informacion awe tardi, unda cu aña pasa na luna di juli Minister di Asuntonan Economico señor Geoffrey Wever ariba conseho di su consehero Harry Koolman a duna un aprobacion temporario pa subi e tarifanan di coriente. E aprobacion temporal aki tabata pa un periodo Di evaluashon di mínimo seis luna, pues no máksimo di seis luna manera ku ta wòrdu bisá aktualmente. E oumento di preis aña pasá ta pa motibu ku web no por a sigui karga e oumento drástikonan di su gastunan i mester a subi nan preis di benta di koriente na Elmar. Pues esaki ta nifiká ku Elmar mester, sòri, den e kaso ku web mester bolbe bai den un proseso pa evaluá I wak si por bin un rebaho di koriente. Nan mester determiná si tin espasio pa pa hasi mas kosnan ku nan nan tarifanan, nan tarifanan ku nan tin aktualmente. I no ku lo baha outomátikamente e tarifanan despues di seis luna, esei no ta e kaso. Tabatin vários korespondensia entre Elmar i Minister di Ekonomische Zaken, Geoffrey Wever, señor Geoffrey Wever, Unda ku entre otro nos tin un diferensia di opinion ariba e término di seis luna aki. E último korespondensia for di Minister Geoffrey Wever, fechá 28 di mart, ta indiká ku Elmar tin te ku mañan mèrdia 12 or pa traha riba un proposishon bon balansá pa ahustá e tarifanan. Esaki ta un tarea bastante difísil nos mester bisa pa motibu ku nos ta dependé, nos komo Elmar ta dependé di e preis di benta di koriente di web. Durante diferente reunionnan último na Utilities Aruba pa e último dos lunanan na diferente okashon e tema aki a wòrdu diskutí huntu ku Minister Croes, dus Glenbert Croes i web pa wak ki opshonnan tin pa baha koriente. Di nos banda nos tambe a informá web Riba e situacion aki, unda cu nos mester a haya mas claridad lo mas pronto cu ta posibel, teniendo cuenta e carta di Minister Geoffrey Wever. Dus nos mester wordo poni na altura lo mas pronto cu ta posibel kico ta bay pasa cu e prijs di coriente. Nos a wordo informa awe durante dia door di señor Robert Croes di web cu nan ta bezig ainda na momentonan aki y cu nos como Elmar por spera algun informacion mas di kico lo bay pasa cu e tarifa. Ta bon pa informá tambe ku si Elmar mester a sigui ku e instrukshonnan di Minister Geoffrey Wever, lo por tabata tin konsekuensianan finansiero hopi grave pa Elmar. E proseso di baha e preis no ta algu fásil i no ta no por sosodé tampoko di un dia pa otro i tampoko di parti di Elmar solamente. E ta algu ku nos tin ku hasi huntu ku web. E modelo di negoshi di Elmar ta basá ariba un net profit di ocho pa dies miyon florin pa aña. Hopi ta puntra pakiko e sifrasnan aki. Esaki ta pa por garantisá kontinuashon di operashon di Elmar, unda mester mantené e grid optimal, hopi importante, mester kumpli ku e demanda E ekspanshon di grid i mester mantené nos edifisionan. Nos tin tres edifisionan grandi pa mantené, nos tin shete substation i nos tin mas o ménos 540 edifisionan rònt Aruba ku ta e trafohuizennan ku tambe nos tin ku mantené. Kiko ta pasa si web no por baha su tarifanan? Si web no hasi esaki, no por baha su tarifanan i Elmar si mester baha e tarifanan i apsorbá e gastunan aki, lo tin konsekuensianan hopi severo pa nos kompania. Ta bon pa informá tambe ku gran parti di nos benta di koriente ta bai bèk pa web. Den e kaso aki 80% di nos benta ta bai bèk pa web. Dus 100% ku nos bende, 80% ta bai bèk pa web. Nos ta keda ku un márgen di 20%. Si bo nos por wak tambe e desaroyo di e ultimo sinku añanan, nos por wak ku nos ta mantené nos gastunan, nos ta manehá nos gastunan debidamente i efisientemente pa nos mantené un return of investment di mas o ménos 5%. Tin otro faktornan tambe ku ta hunga un ròl importante pa bo tin ku tene kuenta kuné ora ku bo ta baha preis òf bo tin ku evaluá ku bo ke baha preis di koriente. Consortium loan ta un otro aspekto. Esaki ta un aspekto hopi importante unda ku Elmar, web i Utilities Aruba mester tene kuenta kuné. Pa motibu ku tin kondishonnan mará na e lening grandi aki, unda ku mester kumpli tambe ku tur rekisitonan ku a firma p'e na novèmber 2019. Na momento ku e grupo aki no ta kumpli ku sierto rekisitonan, mester pidi un waiver Unda ku mester haya tambe aprobashon di e lendersnan. Pues manera nos por wak e no ta bai djis hasi kambionan baha tarifanan hopi lihé. Manera menshoná anteriormente tin vários otro aspektonan ku mester evaluá promé ku tuma sierto desishonnan. No ta na Elmar so pa tuma e desishonnan aki pa baha koriente, pero e rebaho mester bini for di web pa asina nos por pasa esaki dor pa nos kliente. Hidrógeno ta e energia di futuro, klave den dekarbonisashon pa e futuro di generashonnan ku ta sigui nos. Awe nos mester tuma e pasonan pa sigurá ku nan por tin un pais i un mundu limpi. Resientemente Minister di Energia Glenbert Croes a hasi bishita na Spaña pa haya sa mas tokante un konsepto ku ta kontribuí na e desaroyo di e tipo di energia aki, unu sostenibel i limpi. Aki ta trata di e planta di hidrógeno na Mallorca, Power to Green Hydrogen Mallorca. Patrick Everon tin e detayenan. Den kuadro di bishita di Minister di Energia Glenbert Croes i su delegashon na Spaña a eksperensiá e planta di hidrógeno na Mallorca Power to Green Hydrogen Mallorca. Acciona, den aliansa ku Enagas i vários otro kompanianan, ta produsí na e planta aki e hidrógeno pa despues transportá esaki. Minister Croes ta amplia ariba su bishita i ta splika un poko tokante e planta hidrógeno aki. Nos a bin kinanan Unda ku e proyekto aki di Power to Green Hydrogen Mallorca ta e promé proyekto di hidrógeno den na na Zuid Europa i p'esei nos a bin kinanan pa tambe uno nos mira, nos papia ku e aktornan manera Acciona Energia i e otro stakeholdersnan Enagas i i e gobièrnu, institutonan ku ta trahando riba riba e e proyekto aki. Nan nos ta hibando Aruba pa nos bai hasi e Aruba Hydrogen Valley un realidad. Kinanan e hidrogeno ta wordo transporta despues cu e wordo produci. Den idioma crioyo ami ta bisa tur hende esaki ta e refineria di hidrogeno. Lo unico ta cu esaki ta e un size mas chikito pa un proceso, facilidad di produccion di hidrogeno y esey nan nos por ta e electrolyzer pa e consumo y necesidad di Aruba e lo bira algo mas grandi, probablemente cinco biaha mas grandi. Gloria Fluxa Tineman, Vice Chairman and Chief Sustainable Officer, ta menciona cu su persona ta ta hopi contento cu e bishita di Minister Glenbert Croes. Sí, estamos muy contentos con la visita del ministro Glenbert Croes. Eh, creemos que es un momento muy adecuado y acertado para que Aruba siga apostando por ser un referente como destino turístico a nivel global, un destino turístico que hace las cosas teniendo en cuenta un enfoque de la sostenibilidad, de la calidad y una experiencia turística que sea también única y diferencial para el cliente. Aina Calafat, gerente di Power to Green Hydrogen Mallorca, ta splica den detaye mas tocante e planta di e isla. Bueno, el proyecto de la isla de Mallorca es eh, un proyecto emblemático para eh, todos nosotros, eh, habitantes de las islas, que me incluyo, por ser eh, el buque insignia de la descarbonización de la isla. Eh, como sabéis, estamos reindustrializando una zona que estaba, eh, digamos, en, en cierre, como es esta la cementera que tenemos aquí detrás, y que hemos convertido en una instalación puntera, en una planta de hidrógeno verde que va a suministrar aplicaciones comerciales y vamos a crear el primer ecosistema de hidrógeno verde de, de la isla y del sur de Europa. Es decir, vamos a demostrar que es posible eh, las aplicaciones de hidrógeno en movilidad. Anthony Royer, di Utilities Aruba, tambe tabata di bishita na e planta pa haya sa y comprende mas tocante e concepto aki cu ta desea di trece Aruba. Kinan nos ta na e Green Hydrogen Valley di Mallorca. E ta planta ku electrolyzer kaminda nan ta produsí hydrogen pa e isla. Mallorca ta un isla, un di e proménan akinan den zuiden di Europa ku ta produsí hydrogen i ta parti di e plan di dekarbonisashon di e isla i di gobièrnu spañó. Huntu ku Acciona Energy nos ta kinanan, nan ta e konsorsio ku a kuminsá ku e hydrogen plant akinanan i nan lo asesorá nos na Aruba pa nos por evaluá i trese e ideanan i pa konvertí Aruba den un Hydrogen Valley. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. Den otro noticia, Aruba su turismo ta den un crecemento stabil desde cu nos a sali for di pandemia. Pero den e recuperacion aki e mercado di Latino America no tabata mesun liger den comparacion cu e otro mercadonan cu Aruba Tourism Authority ta mercadia nos pais. Pa e merkado spesífiko aki, na final di aña 2022 a nombra Jordan Schelken Cruz komo direktor nobo di LATAM. Nos di Telenoticia a hiba un entrevista ku CEO di ata, Ronella Cruz, kaminda e ta duna un bista di e desaroyo ku lo por mira próksimamente den e merkado aki. En berdad nos tin representacion nobo awor aki na Latino America, un hoben Arubiano cu nos a introduci fin di aña pasa. Y e mercado ta canando bon. E mercado di Latino America ta uno cu a tuma un tiki mas pa recupera aña pasa. Sigui tin di haber cu e situacion di e diferente paisnan unda cu nos tin actividadnan promocional. Pues algun pais a dicidi di warda un rato mas pa nan permiti ku nan habitantenan por efektuá un biahe, kita medidanan a tuma kisas un tiki mas, pues tur esei a impaktá e grado di rekuperashon. No opstante esei nos a mira un Latinoamérika ku a rekuperá rondó di 85% aña pasá si kompará ku aña 2019. Un punto klave ta ku Colombia ta un di e merkadonan ku a pusha e rekuperashon pa Aruba tambe i a mira un bon resultado aña pasá. Unda ku nos a risibí mas kolombiano aña pasá kompará ku 2019. I Kolombia ta keda e merkado primario, pues un bon punto pa pa nota einan. P'e aña aki nos ta premirá ku nos lo yega e rekuperashon kompleto pa e region aki. I den e konteksto ei nos ta nos a keda hopi satisfecho ku tur e diferente informashonnan ku nos a risibí durante di e último evento grandi p'e merkado di Latinoamérika ku ta ANATO, unda ku nos reuní ku tur nos sosionan klave den mundu di aviashon, pero tambe ku sosionan nobo ku lo por ta introdusiendo rutanan nobo i servisio nobo. Ya kaba a anunsiá si ku Wingo ta amplia su servisionan pa Aruba i lo ta introdusiendo un ruta for di Cali ku ta algu nobo pa Aruba i nos a papia tambe di ampliashon di frekuensia pa medio di Avianca i nos ta den diálogo ku diferente otro kompanianan ya kaba pa asina nos kisas pronto lo ta anunsiando servisionan nobo, inkluso ban spera kisas un hub nobo pa Latinoamérika ku awor aki ta konta ku e hub di Bogotá i esun di Panamá ku ta wòrdu sirbí pa medio di Copa. Pues ora mi papia di hub mi ke men ku hopi di nos otro paisnan ku unda ku nos tin promoshon ta usa e konekshon di e siudatnan aki pa yega Aruba i nos ta trahando riba otro posibilidatnan den e konteksto einan tambe. Siguientemente Aruba Tourism Authority ta presenta e segmento Nos Turismo. Apesar di algun retonan ku kapasidat di algun aeroliña ku ta duna servisio na Aruba, e yegada di British Airways ta mustra ku Aruba ta sigui di ta un destino popular pa otro aeroliñanan ku kier habri un ruta nobo pa Aruba. Ata ta yama bon bini na British Airways. 2023 ta bai ta un aña ku zowel reto i kosnan ku ta exciting. Reto ta un tiki dor di e situashon na Schiphol, KLM a hasi su mes ta redusí kapasidat un tiki pa nos. Pero di otro banda nos tin British Airways ku a bin nobo ku ta duna nos e espasio pa krese tòg. Dus di tur dos banda nos ta purba kapitalisá riba lokual tin na Hulanda i unda nos por krese ku BA den un merkado nobo. British Airways Holidays ta e tour operator di BA komo aerolínea. I ku nan nos ta hasi joint promotions durante henter aña. Nan tin tres kampaña grandi, un na januari, e otro ta as we speak el a lansa i un na pa winter. I nos ta parti di e kampaña ei unda nan ta take care eigenlijk di posishoná Aruba komo un destinashon nobo di Karibe pa nan. I nan tambe ta hasi e call to action ku paketenan atraktivo pa Aruba pa asina kuminsá atraé e promé klientenan di UK pa Aruba. Aunke nan tin nan mesun tour operator, nan ta habrí pa traha ku tur otro tour operator den e merkado i esei ta hasié exciting paso di repente nos a haya asina hopi atenshon di otro partnersnan ku ke traha ku Aruba. Aña pasá nos a bin ku e promé grupo di dies tour operator nobo. E siman ke tin un otro grupo di ocho tour operator riba Aruba. Dus besides e BA Holidays nos tin mas partners nobo ku nos por tackle diferente segmento tambe. Pasobra bo tin tour operatornan chikitu ku ta ègt bai riba e luxury segment i bo tin tour operator un tiki mas general manera BA Holidays ku ta cater pa full merkado. Ora nos bolbe Love and Protect Yourself, un proyecto diferente cu hopi beneficio pa nos hobennan. Tambe Scol Duna un Man a presenta un proyecto di reciclahe na Minister di Naturalesa. Nos ta back mesora. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pur TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Aruba, bo ta bendiciona! Edicion numero 5 ta dia prome di april den e sala gigante di Cas di Cultura. Un anochi di gozo, renovacion, energia y cosnan bon pa bo canta a todo pulmon cu Etienne Yarzagaray, Luigi Cortez, Jerrino Baas, for di Corsou, Angelique Klooster y Juano Coco, plus Willy Rodriguez for di Hulanda. Entrada ta 40 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Santa Cruz, Esso Hill y na Gallo Rojo. Edicion numero 5 lo ta grandi, esplendoroso y magistral. Djasabra prome di april 2023 den Cas di Cultura, Aruba. Bo ta bendiciona! Bo ta bendiciona! A introduci e programa Plan di Mayor na comunidad durante un conferencia di prensa. Parlamentario di mep Ricky Hoek ta bisa riba e proyecto aki cu tin hopi beneficio y bon informacion pa mayornan. Ta tin un tremendo conferencia di e proyecto Plan di Mayor. Esaki siguramente ta un plan caminda cu nos ta bay traha cu e mayornan cu ta den proceso di divorcio. Naturalmente esaki no ta un proceso bunita y mucho agradabel. ni pa e mayornan, ni pa e muchanan, ni pa e nètwèrknan ku tin rònt di esaki. Sinembargo, nos mester sostené i yuda esnan ku ta den e proseso difísil aki. P'esei e proyekto di Plan di Mayor ta un proyekto ku a wòrdu inisiá na Aruba ku kaminda ku nos ta bai traha ku e hendenan aki ku ta den un proseso di divorsio. Hopi biaha nos ta wak ku muchanan ta bira e víktimanan di e proseso di divorsio, kaminda ku esaki tin resultadonan i impaktonan hopi biaha negativo i doloroso riba nan mes. Sin konta riba e mami, tatanan, e parehanan ku tambe ta bai for di otro, e famianan i otro hendenan tambe ku ta kai den e proseso aki. E proyekto Plan di Mayor ta asina ku a bin for di Hulanda e Stichting Kies ku ta bai duna e coachesnan, e hendenan den nos komunidat diferente den área di skol, abogadonan, sikólogonan, médikonan, ku ta bai duna nan diferente training kon pa anda den e proseso di divorsio i kon pa yuda e muchanan, kon pa yuda e mayornan pa kup ku esaki mas mihó. E proyekto Kies aki tambe siguramente Ta un manera sistemátika nobo kisas pa traha i tin biaha tambe ku ya a bin dilanti kaba den siguramente den área sosial, kaminda ku trahadó sosialnan, sikólogonan ta begeleid e muchanan i e mayornan. Ku esaki nos ta amplia e profeshonalnan ku tin riba nos isla pa duna sosten i apoyo na esnan ku ta pasa den e proseso difísil aki. Parlamentario Darlene Guedes Erasmus a bishita Maria College resientemente den kuadro di un proyekto nobo ku yama Love and Protect Yourself. Un proyekto kompletamente diferente pero ku sigur lo duna su resultado segun Parlamentario Guedes Erasmus. E proyekto aki ta enkele ta dirigí na e parti di duna e hóbennan aki e self-esteem, traha riba dje, stima nan mes mas. i tambe e parti di self defense. Esaki tambe ta hasi e proyekto aki unu diferente. Ayera ora mi tabata presente mi por a mira kon e hóbennan aki, pa mi pa mi ta eksakto mas o ménos 120 mucha muhé tabata presente pa siña defendé nan mes na momento ku un persona bin ataká nan mes, pa asina kon nan tin ku para, kon nan tin ku hasi. Tipsnan hopi importante ku nan a risibí, Kon bo tin ku laga otro sa ku un hende ta bin ataká bo, grita. Dus e tabata asina bibo, asina e demostrashonnan tabata asina real pa e mucha muhénan aki. Mi por a mira nan kara tambe, kon nan tabata mira e, mi por a mira e siguransa tambe i e ánimo ku nan tabata tin di siña algo nobo. Resientemente studiantenan di skol Dunuman a hasi un presentashon di resiklahe na Minister Ursell Arends. E muchanan a haña oportunidat di siña tokante e seramentu di dump i kiko e plannan ta pa futuro proyektonan ambiental. Awe nos ta di bishita na Skol Dunuman pa asina ki nan presensiá un proyekto ku e hóbennan a prepará pa loke ta trata resiklahe i kon nan kier kuminsá resiklá na skol i resiklá plastik. I ta ta un bunita presentashon pa mira kon e hóbennan a prepará esaki i tambe kon nan ta mira e futuro di Aruba. I alabes nos a haña un rondleiding tambe di skol pa mira kon nan tambe ta hasi pa loke ta trata agrikultura i tambe e kria di bestia. I esaki ta algu di atmirá. Sigur e skol Dunuman ta un bon ehèmpel pa e otronan i mi ta sigui stimulá komo Minister di Naturalesa i enkargá ku sektor primario pa e skolnan tuma tambe inisiativa i pa hasi e tipo di proyektonan aki pa inculca esaki den nos hobennan. Nos ta bezig cu un project di Aruba na henter e scol y mi scol a scohe eigenlijk pa Aruba den futuro y nos klas kier un Aruba limpi. Pesai nos a invita minister pasobra minister ta esun di naturalesa y esun responsabel pa cera e dump. Mi a ripará ku hopi bia bo ta skucha hopi komentario negativo ku e dump ta será, hendenan ta bai tira sushi, pero mi ta haña ta un bon komensiamentu pa nos ta mas konsiente kiko nos ta hasi ku nos sushi. I e ora ei pa invitá minister i pa hasi e proyekto ei mi kier laga e muchanan bira konsiente pa nan traspasá e kosnan ei pa nan mayornan. E kunuku ta manera nos a partisipá na e proyekto di AFAS. E for di einan nos a traha un greenhouse i nos tin galiña i koneu. En eigenlijk e ta pas net bon ku nos alumnonan pasobra e kuida e bestianan i kushiná ku e webonan ku e galiñanan ta pone i e berduranan nos por usa durante eigenlijk for nos dia di skol. I televidente, asina nos bolbe, Mary Joan Foundation ta kompartí informashonnan balioso riba e tema di kanser durante e charla Mi kier, mi por, mi meresé. I ronkamentu ta un problema ainda. Tin un posibel solushon p'e. Nos ta bèk mesora. While every birth is different, every baby deserves a touch as comforting as the first. That's why only Pampers Swaddlers, the number one choice of hospitals, wraps your baby in our softest comfort ever and most premium protection. So every touch is as comforting as the first. Wishing you love, sleep, and play. Pampers. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di suku y colesterol. Si bo wordo acerca, no duda, participa. Bo informacion ta anonimo. Un mensahe di Departamento di Salud Publico y Ministerio di Turismo y Salud. Recientemente Mary Joan Foundation a organisa un charla yama Mi Kier, Mi Por, Mi Merece. Esaki tuma lugar djaranson ultimo na MFA Paradera. Nos di Telenoticia tabata presente na e charla aki y presidente di Mary Joan Foundation, Arabella Reyes Colina y tambe enfermera di Mama Poli, Tairina Arindel ta elabora mas riba e charla aki. Un charla hopi interesante ku oradornan ku kada un riba nan mes a ègt enkurashá nos komo hende muhé, empoderá nos pa nos sigui dilanti, no nesesariamente esunnan ku ta pasa den e kanser di pecho, pero nos tur komo hende muhé òf tambe nos ta tin algun hende hòmber Ku a bin, mi ta haña hopi bon esei pasobra anan ta, bo ta bisa e steun pa e pareha òf e mama, e ruman, dus hopi bon. Nos ta hopi kontento kon e charla a bai. Nos a hasi hopi speshal ku live music tambe, un rato pa socialize. En prinsipio ora ku awendia hendenan tende mama polia, awendia ta ménos ku nan ta spanta, pero semper bo ta haña persona ta spanta. Nos ta, ami ta purba di pone e énfasis ku nos ta un klínika speshal pa pecho. Nos ta di pecho, nos ta hasi diagnostikashon di di komienso te na final pa nos por wak ey en bèrdat tin algu malu den e pecho si òf no. Esei ta hopi importante pa nos. Nos ta haña pashèntnan ku manera e dòkter di kas ta manda di bia òf e radiolog ta manda di bia, ey esaki ta mustra 95% ku bo ta kanser di pecho. Pero bo ta haña pashèntnan ku bijvoorbeeld ta bini ku un kister den e pecho. Entonces esei ta hopi importante ku mi no por sera porta pa e pashèntnan ku ta ku kister tampoko. Paso tin biaha, esei mi ta bisa esei ta algu ku nos ta sinti den nos, manera mi ta bisa ta mi gevoel ku mi ta haña, ku nos yegi hasi biopsia di kisternan ku ta parse algu ku no ta mustra malo pero tòg tabata malo. Dus p'esei pa mi ta hopi importante pa screen kada pashènt. Ku bini, anto riba gevoel bo ta bai, bo ta wak, ey, e pashènt ki tin tal edat, loke e tin den su pecho ta klòp pa su edat si òf nò. E loke ta mas importante pa hende muhé konosé su pecho manera ke ta. Dus ora ku bo ta baña, eksaminá bo pecho, wak bo mes den un spil, esei ta hopi importante. Paso e pecho no ta bai kambia di forma zomaar. Pakiko e tin un deuk, pakiko un a bira mas grandi, pakiko e tepel a bai aden, pakiko e ta oraño. Bo sa, eseinan ta kosnan hopi importante. Ku nos mes por hasi na kas. Nos di wak den spil, anto bisa hepa, algu a kambia, pakiko el a kambia? Esei ta algu hopi importante i pa mèld an na dòkter di kas di bia. Dus no spanta pa pa loke por ta, i esei ta pasa hopi ku hopi hende miedu, anto nan ta keda kas kuné skondí. Dus esei nos ke enkurashá kada hende muher pa tòg nan mes eksaminá nan pecho, kontrolá nan pecho i tèstnan por wòrdu hasi semper pa un persona ku ta sinti algu den su pecho. Dus esei semper por wòrdu hasi a base di su edat. Bèrdat un mucho muhé di 30 aña no ta hasi mamografia zomaar, pero si ta sinti algo, nos tin ku hasi mamografia yori tòg, pa nos por bai deskartá, hasi e diagnostikashon si tin algo den pecho si òf no. Miyones di persona ta ronka ora nan ta drumi, pero pa algun e lo por ta algo fastioso i mayoria di biaha ronkamentu ta un señal di un kondishon peligroso di bo soño. Den un segmento di salud Fabiola Angela Hernandez ta splica nos tocante e riesgonan di salud y con peligroso roncamento por ta pa bo bida. E por ta fastioso y e por stroba bo soño. Snoring, roncar en sí mismo realmente no es tanto un problema. Pero Dòkter Daniel Barone a komentá ku e por ta un signo di apnea obstruktivo di e soño, unda ku bo spirnan ku ta sostené e tehidonan suave den bo garganta ta relahá i ta sera e vianan respiratorio te ku bo respirashon ta kòrta òf stòp temporalmente. Personanan ku e kondishon aki ta ronka ora di drumi. Sleep apnea does not result in La apnea del sueño no resulta en gente asfixiándose hasta la muerte o muriendo mientras duerme, pero lo que sí sucede es que las vías respiratorias se cierran y por lo tanto se despiertan, aunque no estén conscientes. Básicamente te estás asfixiando durante la noche y es como si tu cuerpo está luchando contra sí mismo. Barone a komentá ku esaki por oumentá e preshon di bo kurason i ku tempu esaki por afektá bo kurpa i por resultá den un infarto. If you snore and you're tired or Si ronca y está cansado, o si ronca y sufre de condiciones asociadas a la apnea del sueño, por ejemplo diabetes o hipertensión, debería considerar realizarse una prueba, porque roncar en este caso puede ser representativo de apnea del sueño. Si bo wòrdu diagnostiká ku apnea di soño, bo lo mester drumi ku e aparato CPAP. Envía aire presurizado por aquí. Este viaja hacia la parte trasera de la garganta y obliga a las vías respiratorias a abrirse. El ronquido se eliminará, pero más importante, la apnea del sueño también se eliminará. Ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Una bes nos bolbe den nos seccion internacional, obispo di Nicaragua ta cumpli un condena di bintiseis aña pa motibo di un supuesto traicion contra e pais. E nuebe militar a wordo asesina pa e grupo di ELN na Colombia. Nos ta bek mesora. Aki den shelu nada no por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta kòrda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan lo haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp, e siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. Un felis Carnaval! Esta mi nieto. Esta mi sobrino. Esta mi amigo. E ta mi cuñá. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Den nos segmento internacional a conclui e di dos dia di e Cumbre di Democracia na Costa Rica. Ademas masacre na Colombia na unda nuebe militar a wordo asesina pa e grupo di ELN den e zona di Santander cerca di e frontera cu Venezuela. E gobierno di Daniel Ortega ta permiti pa periodistanan graba y papia cu e obispo Rolando Alvarez despues cu activistanan di derecho humano a exigi un prueba di bida. Obispo Rolando Alvarez ta cumpli un condena di bintiseis aña pa supuesto traicion contra Nicaragua. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. Es la primera vez que el gobierno de Daniel Ortega muestra públicamente en televisión al obispo nicaragüense Rolando Álvarez, desde que fue detenido el 19 de agosto del año pasado. La prensa oficialista abordó al obispo durante una visita al sistema penitenciario Jorge Navarro en Managua. Nos alegra verlo bien ah, y saludable. ¿Me ves bien? Lo veo bien. ¿Saludable? Sí. ¿Y la cara cómo me la ven? Álvarez, considerado uno de los líderes católicos más críticos al gobierno de Daniel Ortega, fue condenado por traición a la patria, pero además se le despojó de su nacionalidad nicaragüense. El religioso expresó que ha enfrentado el proceso con mucha fe espiritual. Mis hermanos han podido venir a verme. La madre siempre nos protege y nos cubre a todos con el mismo amor materno. Abogados y activistas de derechos humanos como Juan Diego Barberena afirman que la presentación del obispo en la televisión oficialista se debió también a las demandas de la comunidad internacional. Parte eh, de una presión eh, sustancial en contra de la dictadura de Ortega Murillo que lo ha obligado a presentar eh, a Monseñor Rolando Álvarez. El obispo Álvarez prefirió purgar una condena de 26 años de prisión antes que aceptar el destierro junto a 222 opositores que fueron enviados en un avión a Estados Unidos. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. Nueve militares muertos y nueve más heridos dejó un ataque que las autoridades atribuyen al ELN, perpetrado la madrugada del miércoles cerca del municipio del Carmen, en la región del Catatumbo. Nosotros repudiamos este hecho, es un atentado a la paz, a la voluntad que el gobierno nacional ha expresado. Este que es un hecho realmente muy grave, que lamentamos. Según las autoridades, el ataque a los soldados fue con explosivos y ráfagas de fusil, mientras cumplían con operaciones de control. Congresistas opositores al gobierno de Gustavo Petro solicitan que se levante la mesa de diálogos de paz con esta guerrilla. ¡Rompa fila! Tras lo ocurrido en el norte de Santander, es evidente que el ELN no tiene una voluntad real de paz. Y por esa razón, el gobierno de Gustavo Petro debe levantarse cuanto antes de la mesa de diálogo. El ELN no puede seguir masacrando a nuestros policías y militares impunemente. El presidente Gustavo Petro llamó a consulta a los delegados de la mesa de negociaciones con el ELN tras el ataque que enluta a la fuerza pública colombiana. Un proceso de paz debe ser serio y responsable con la sociedad colombiana. Los militares heridos fueron trasladados a Cúcuta a recibir atención médica, mientras que los nueve militares muertos eran jóvenes soldados de entre 18 y los 24 años. Concluyó el primer día de la Cumbre para la Democracia que se realiza de forma simultánea en cinco países, entre ellos Costa Rica. Acá en San José se realizaron varios foros en los que participaron representantes de la sociedad civil, así como miembros de la Organización de Estados Americanos. En conferencia de prensa, el presidente de Costa Rica, Rodrigo Chávez, expresó su preocupación por la situación de los derechos humanos en Nicaragua y manifestó que la reelección del presidente Daniel Ortega en el año 2021 no fue democrática. Más temprano, el presidente de Estados Unidos, Joe Biden, anunció que su país destinará 690 millones de dólares para promover la democracia en el mundo. Pensamos agregar 690 millones de dólares más de nuevo financiamiento para la iniciativa presidencial durante los próximos dos años. Y el secretario general de las Naciones Unidas, Antonio Guterres, detalló que en los últimos años el mundo ha tenido retrocesos en materia de democracia. Se coartan los derechos constitucionales y se erosionan las libertades cívicas. La libertad de expresión es atacada, las voces disidentes son silenciadas y los defensores de los derechos humanos enfrentan persecución. Mientras la presidenta de Honduras, Xiomara Castro, criticó el golpe de Estado contra su esposo Manuel Zelaya en el año 2009, pero mostró su disposición para alcanzar la paz en la región. Quiero cerrar haciendo un llamado a la unidad, a la justicia y a la paz con la claridad del pensador hondureño José Cecilio del Valle. Las fuerzas que unidas serían inexpugnables, se enervan estando divididas. Este jueves, activistas de la sociedad civil de América Latina se reunirán con funcionarios de Estados Unidos para exteriorizar la situación de los derechos humanos en Nicaragua, Cuba y Venezuela. Desde San José, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. La salud del Papa Francisco, ingresado en el hospital Gemelli de Roma por una infección respiratoria, mejora progresivamente, así lo ha confirmado en un comunicado Matteo Bruni, vocero del Papa. El Santo Padre, que continúa recibiendo el tratamiento médico programado, ha pasado una buena noche y por la mañana, después del desayuno, ha leído periódicos y ha retomado el trabajo. La agencia estatal italiana ANSA afirmó que la infección eh, respiratoria es leve, se trata de una bronquitis y el, y el corazón y los pulmones no están afectados, como ha revelado el TAC. También se descartó que tuviera coronavirus. Se espera que el Santo Padre continúe ingresado unos días en el Hospital Gemelli, donde ya fue operado del colon en julio de 2021. Su agenda fue cancelada este jueves y el viernes y la duda es si estará presente en los rituales, en los ritos habituales de la Semana Santa, que inician el próximo 2 de abril con la, mesa, con la misa del Domingo de Ramos. El Vaticano trabaja en un plan alternativo en caso de que no pueda ser así. El vicedecano del Colegio Cardenalicio, el argentino Leonardo Sandri, sería el elegido para celebrar la misa del Domingo de Ramos y el propio decano, eh, Giovanni Battista Re, eh, celebraría la Pascua. Se daría entonces una situación inédita en la Iglesia Católica, una Pascua sin Papa. Desde Ciudad del Vaticano, Rubén Martínez Mateo para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Danki pa bo sintonia. Pasa un feliz anochi. Sigui cu Telearuba, Canal 13. Bon nochi.